A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndau wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo bieqc daaih taux siang-buonv Ging-Sou orqc, se Se^fan^yaa. Se^fan^yaa se benx yietc buonv Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac. Loz-ngaengc waac maaih 39 buonv, Se^fan^yaa se 36 wuov buonv orqc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn hoqc naaiv buonv Se^fan^yaa, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh mbuo ndau wuov porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo aengx yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou Se^fan^yaa. Tov Ziouv korv-lienh yaac porv mengh naaiv deix Ging-Sou bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux Ziouv oix njaaux yie mbuo nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh haih maaih waac porv mengh, yaac haih nqaengc nyei mengh nyei bun mienh dongh ih zanc muangx nyei naaiv deix mienh muoz-doic, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv oix mbuox ninh mbuo hnangv haaix. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc meih benx yie mbuo fin-saeng, qiemx zuqc meih porv mengh koi yie mbuo hnyouv cingx daaih haih mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Se gorngv meih maiv hnamv korv-lienh yie mbuo nor, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Weic naaiv yie jouh meih, tov meih tengx oc, bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hlo faaux yiem Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo muangx nyei haih nitv fatv Ziouv, yaac haih sienx kaux meih, yaac maaih maengc ziangh jienv. Hnangv Ziouv gorngv, sienx kaux meih nyei mienh ziouc maaih maengc ziangh jienv. Laengz zingh Ziouv oc. Weic naaiv yie mbuo oix jiez gorn ih hnoi. Tov fungx bun Ziouv dorh yie mbuo. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Se^fan^yaa naaiv buonv Ging-Sou se benx yietc buonv dongh ndau wuov longc jienv haic nyei Ging-Sou. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux jiez gorn nyei waac. Oix mangc taux naaiv buonv Ging-Sou nyei jauv-louc gorngv fiev nyei mienh se hnangv haaix, fiev sou nyei ziangh hoc se hnangv haaix, maaih hoc dauh fai maaih haaix norm dorngx dongh longc jienv yiem naaiv buonv Ging-Sou liuz maaih qorng se hnangv haaix. Naaiv se dongh mbuo ih hnoi oix caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv nyei hoc dauh. Ih zanc mbuo mangc taux jiez gorn waac, gorngv taux fiev nyei mienh. Se^fan^yaa bun mbuo hiuv duqv ninh ganh nyei jauv gauh camv ganh dauh. Se^fan^yaa nyei jauv se mbuo doqc naaiv buonv sou nor, mbuo ziouc hiuv ninh benx yietc dauh douc waac mienh. Ninh yaac gorngv taux ninh jauv-louc gauh camv ganh dauh douc waac mienh hnangv Haa^mbaa^gukc. Haa^mbaa^gukc gem jienv ninh ganh nyei jauv, mbuo zungv maiv hiuv duqv yietc deix ninh. Mv baac Se^fan^yaa bun mbuo hiuv camv nyei taux ninh ganh nyei jauv. Ninh gorngv taux ninh nyei douh zong, Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, zoux ninh nyei ong-taaix. Aengx haih gorngv duqv nyungc se Se^fan^yaa se hungh nyei zeiv-fun. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv naaiv dauh Se^fan^yaa se hnangv benx hungh nyei zeiv-fun. Weic naaiv fiev sou nyei ziangh hoc se hnangv haaix, haaix zanc fiev naaiv buonv Se^faa^yaa? Se^faa^yaa mengh mengh nyei gorngv ninh ziangh haaix fiev naaiv buonv sou. Wuov zanc guoqv za'gengh ndortv njiec, aiv maiv lamh hnamv dorngc. Ziux Hipv^lu Mienh mbaih Ging-Sou nyei za'eix nor, jaa-ndaangc ninh mbuo zuqc caangv mingh zoux nouh. Se^faa^yaa se benx nqa'haav laai wuov dauh douc waac mienh. Benx nqa'haav laai wuov dauh douc waac mienh ndaangc ninh mbuo zuqc caangv mingh zoux nouh. Nziex ninh caux Ye^le^mi aengx caux Mikaa juangc wuov douc ziangh hoc. Ye^le^mi caux Mikaa se caux Se^faa^yaa se dongh wuov douc ziangh hoc. Ninh douc nyei waac benx hnangv Ndaawitv, Ndaawitv Guoqv nzauh nyiemv nyei nzung. Mienh yaac ceng ninh maaih buonc ceng zoux bun Yo^si^yaa nyei wuov gitv lungh ndiev haih fingv jiez daaih. Dongh Aa^mon nyei dorn, Yo^si^yaa, zoux Yu^ndaa nyei hungh gunv nyei ziangh hoc. Yiem Se^faa^yaa da'yietv zaang da'yietv yiemc weic naaiv mbuo buatc taux Se^faa^yaa se dongh yiem Yo^si^yaa zoux hungh gunv Yu^ndaa nyei ziangh hoc. Ih zanc mbuo oix mangc taux ninh nyei hoc-dauh. Se^faa^yaa nyei hoc-dauh dongh longc jienv bun taux mbuo hoqc hiuv nyei se maaih haaix nyungc. Se^faa^yaa Sou ndongc haaix yaac maiv haih hnangv Yo^han da'faam zaang 16 yiemc, weic zuqc Yo^han Sou se benx Ging-Sou nyei kuv fienx. Mbuo maiv nangc hiuv duqv Se^faa^yaa Sou nyei jauv-louc. Hnamv daaih yaac maiv nangc maaih mienh doqc fai haiz mienh dorh daaih zunh doz. Maaih norm leiz-baaix lungh ndorm zanc yie zunh taux naaiv buonv sou. Yie naaic zuangx mienh caux muangx nyei mienh gorngv, haaix dauh haiz jiex mienh zunh naaiv buonv sou nyei fai? Naaiv norm jiu-baang maaih 2500 taux 3000 dauh nyei dorngx. Naaiv se gorngv Maggie fin-saeng gorngv taux ninh nyei zingh ginx. Mv baac kungx maaih i dauh haiz jiex hnangv. Naaiv maiv zeiz gorngv naaiv buonv sou maiv nangc tengx duqv mienh. Yie hnamv daaih se gorngv mbuo jaa hiuv duqv naaiv buonv sou nyei hoc-dauh, jaa zoux bun mbuo a'hneiv, weic zuqc sou nyei hoc-dauh m'daaih hnangv Yo^han Sou nor. Yo^han maaih mengh gorngv benx hnamv mienh nyei sai-gorx fai gong-zoh. Se gorngv mbuo hoqc taux naaiv buonv sou, yaac oix buatc Se^faa^yaa benx yietc dauh hnamv mienh nyei douc waac mienh. M'nziex mbuo maiv nangc sienx, mv baac yie oix dorh yiemc daaih gorngv cing taux naaiv diuh jauv. Meih ganh hiuv duqv Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc nyei zeiz nyei fai? Mv baac meih hiuv duqv Se^faa^yaa da'faam zaang 17 yiemc nyei fai? Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Ninh zoux mborqv jaax henv nyei baeng bun meih hingh jiex. Ninh zungv weic meih oix a'hneiv orn-lorqc. Ninh hnamv meih ziouc oix ceix meih jiez daaih. Ninh oix weic meih orn-lorqc nyei baaux nzung mbui. Gengh kuh muangx haic, zeiz nyei fai? Mv baac Se^faa^yaa maaih deix maiv hnangv Yo^han Kuv Fienx Sou, weic zuqc naaiv yiemc Ging-Sou se hnangv yiem domh koiv nyei koiv-nzou dorn. Maaih domh mbiungc nziaaux nyei ziangh hoc mienh haih bieqc mingh yiem. Naaiv buonv sou gauh camv se benx doqc fai ciouv nyei waac, m'daaih buatc hnangv nouz haic nyei jauv-louc nor. Da'faam zaang yaac jiez gorn gorngv, ngaengc jienv aengx maaih uix, yaac bun ganh nyei mienh zuqc zeix wuov norm zingh oix zuqc kouv aqv. Se^faa^yaa da'faam zaang da'yietv yiemc. Yiem naaiv buonv sou mbuo buatc Tin-Hungh siemv zuiz hniev haic. Weic naaiv hnangv haaix nor haih dorh korv-lienh mienh nyei jauv daaih zoux benx naaiv buonv sou nyei domh hoc-dauh? Yie oix gorngv nyungc zeiv, hnangv die aapv ninh nyei dorn mingh lorz paaix butv baengc mienh nyei ndie-sai. Buatc hnangv naaic zoux se doqc haic, mv baac weic zuqc ninh korv-lienh ninh nyei dorn, maiv haih guangc jienv maiv zorc ninh, ninh cingx daaih oix zuqc hnangv naaic zoux. Se gorngv mbuo hnamv haaix dauh, mbuo ndongc haaix yaac oix zoux longx jiex bun ninh, zeiz nyei fai? Naaic se Se^faa^yaa Sou gorngv taux nyei, benx mbuo maiv mengh baeqc hnamv mienh yaac bun mienh maaih maiv mengh baeqc nyei sic. Ndau wuov yiem Meiv Guoqv, jiex daaih mbuo ba'laqc kungx mangc taux Tin-Hungh korv-lienh mienh nyei hnyouv. Mbuo cingx daaih buatc Tin-Hungh hnamv mienh hnangv, maiv buatc ninh nyei hatc maaz. Yie oix bun meih zaah mangc Tin-Hungh korv-lienh mienh yiem mbuo maiv mengh baeqc nyei sic. Tin-Hungh ei mbuo za'gengh qiemx zuqc nyei zoux. Da'faanh mbuo buatc haaix nyungc haih hoic mbuo nyei lingh wuonh, ziouc oix paaix guangc. Ninh maiv ngaih, mv baac za'gengh oix gaanv jienv zoux. Jaa-ndaangc mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Ninh hnamv mbuo bun mbuo duqv baengh orn, yaac hnamv mbuo maiv gunv bun mbuo zuqc buangh maiv benx nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, nzunc baav ninh paaix mbuo yaac maiv maaih ndie-mbeux tengx. Mv baac mbuo haih sienx dingc ninh hnangv naaiv zoux, yaac oix orn hnyouv mbuo. Da'faanh ninh buatc mbuo gauh horpc zuqc buangh kuonx naanh nor, naaic se weic bun mbuo duqv longx. Ninh bungx laangc nyei bun mbuo oix zuqc jiex hmuangx haic nyei horngz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh paaix mbuo nyei ziangh hoc se dongh ninh hnamv mbuo jiex nyei ziangh hoc, weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh. Hipv^lu Sou 12 zaang da'6 yiemc. Yo^han 15 zaang da'1 da'2, Ziouv Yesu gorngv, Yie se zien a'ngunc hmei. Yie nyei Die zoux goux huingx wuov dauh. Haaix diuh nquaah ziangh jienv yie yaac maiv ziangh biouv nor, ninh pitv guangc. Haaix diuh nquaah ziangh biouv, ninh aengx daav dueiv, daav nqoi dueiv bun ziangh biouv gauh gitv. Mbuo oix zuqc jangx jienv Zaangc Diex daav yiem mbuo nyei maengc. Maiv ziangh biouv nyei nquaah zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo hnyouv mun, zoux bun mbuo buangh sic. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, oix bun mbuo ziangh biouv cingx daaih daav mbuo nyei nquaah, daav mbuo nyei dueiv. Mv baac maaih mienh gorngv, huingx-ziouv daav ndiangx-nquaah nyei ziangh hoc se dongh ninh gauh nitv fatv jiex ndiangx-nquaah nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix zanc Zaangc Diex zorqv yiem meih nyei hnyouv maiv benx nyei guangc, ninh yaac yiem nitv meih gauh fatv jiex nyei ziangh hoc. Haaix zanc Tin-Hungh oix daav oix zorc meih, wuov zanc Tin-Hungh yiem nitv fatv jiex nyei ziangh hoc. Meih ni a'hneiv bun Ziouv Tin-Hungh yiem nitv fatv meih nyei fai? Maaih dauh fin-saeng heuc Spurgeon, buatc zoux ndeic nyei mienh fiev joux waac gorngv, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, an jienv gu'nguaaic ndiangx-benv dorn. Naaic kuaaiv ndiangx-benv biux mengh taux nziaaux jauv. Spurgeon ziouc naaic naaic dauh ndeic-ziouv, Meih hnamv daaih Tin-Hungh hnangv nziaaux nor tiuv mingh tiuv daaih ziex bung nyei fai? Ndiangx-ziouv huangx nqorngv ziouc dau, Maiv zeiz. Yie nyei eix-leiz se maiv gunv nziaaux buonc mingh haaix bung, Tin-Hungh daaih zoux hnangv zoux hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, m'nziex ih hnoi Tin-Hungh bun meih buangh zuqc sienc nyei nziaaux, weic zuqc ninh hnamv meih. Mv baac njang hnoi m'nziex ninh bun nziaaux namx buonc zuqc meih nyei maengc. Da'faanh hnangv naaic nor, mv baac ninh corc hnamv meih nyei. Fai nziex meih buangh zuqc domh nziaaux jieqv, naaic yaac biux mengh Tin-Hungh hnamv meih nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo baamh mienh nyei maengc. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc nziaaux yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac hiuv dingc Tin-Hungh hnamv mbuo nyei, weic zuqc Tin-Hungh oix longc ziex nyungc za'eix zorc mbuo nyei maengc. Se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, yaac zuqc kouv gunv bungx dingc hnyouv Tin-Hungh hnamv meih. Mienh muoz-doic aac, meih maaih haaix nyungc kuonx hnyouv buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc fai? Tin-Hungh hnamv meih nyei oc. Maaih ziex nzunc mbuo bieqc hnyouv dorngc, Saadaan yaac nduov mbuo bieqc hnyouv gorngv, se gorngv mbuo buangh zuqc kouv, Tin-Hungh maiv hnamv mbuo aqv. Se gorngv mbuo buangh sic, Tin-Hungh maiv hnamv mbuo aqv. Fai se gorngv mbuo buangh sic weic zuqc mbuo zoux zuiz, naaic se mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx. Buangh zuqc kouv, buangh zuqc sic, maiv zeiz Tin-Hungh maiv hnamv. Nzunc baav Tin-Hungh oix longc naaic deix jauv biux mengh Tin-Hungh nyei en. Maiv gunv hnangv haaix nor, Tin-Hungh yietc liuz hnamv meih. Ninh daaih korv-lienh meih nyei, mienh muoz-doic aac. Meih maiv haih goiv naaiv nyungc zien leiz. Ziangh buonv Se^faan^yaa Sou gorngv taux Tin-Hungh nouz yaac dingc zuiz nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc Se^faan^yaa da'1 zaang 15 yiemc caux da'3 zaang da'8 yiemc nor, mv baac corc biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv yiem dingc zuiz nyei jauv. Dingc zuiz nyei jauv se biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Se gorngv Tin-Hungh maiv dingc zuiz, bun cing Tin-Hungh maiv hnamv, weic zuqc maaih zuiz corc maiv dingc zuiz. Mangc Se^faan^yaa da'3 zaang 17 yiemc, mienh muoz-doic. Haaix zanc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz, bun cing Tin-Hungh hnamv mbuo, weic zuqc ninh maiv oix bun mbuo baamz zuiz. Haaix zanc Tin-Hungh kuinx mbuo, mborqv njaaux mbuo, bun cing ninh hnamv mbuo. Mienh muoz-doic, haaix zanc fin-saeng nuqv jienv njaaux mbuo, mborqv njaaux mbuo, kuinx mbuo, heuc mbuo oix zuqc goiv hnyouv bun cing fin-saeng hnamv mbuo. Maaih dauh zoux maa nyei mienh, ninh nyei dorn maiv sienx Tin-Hungh. Ninh daaih lorz Maggie fin-saeng yaac gorngv, Doctor, Maggie fin-saeng aac, yie daux gaux tov Tin-Hungh tengx njoux yie nyei dorn. Maiv gunv oix zuqc zoux bun ninh maiv longx fai daic, naaiv se kuv waac, weic zuqc ninh hnamv ninh nyei dorn, oix bun ninh nyei dorn nyei lingh wuonh duqv njoux, maiv gunv butv baengc taux daic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih maaih Tin-Hungh nyei hnamv hnangv naaiv fai? Meih zieqv duqv Tin-Hungh hnamv meih hnangv naaic nyei fai? Se^faa^n^yaa douc nyei waac bun cing Tin-Hungh hnamv mienh yaac maaih dongh mienh maiv mengh baeqc nyei sic. Ninh jiez gorn gorngv taux dingc zuiz nyei jauv hniev nyeic, naaic se gauh ciouv. Yiem Ging-Sou maiv maaih haaix buonv sou gorngv duqv ndongc naaic ciouv aqv. Weic naaiv, naaiv buonv Se^faa^n^yaa buatc taux Tin-Hungh za'gengh baengh fim nyei dingc zuiz, biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh hnamv nyei mienh. Ih zanc mbuo bieqc taux i nyungc za'eix yiem naaiv buonv Se^faa^n^yaa. Naaiv buonv nangv nyei sou gorngv taux i nyungc za'eix. Da'yietv nyungc se gorngv taux Tin-Hungh nyei hnoi. Tin-Hungh nyei hnoi se gorngv taux 7 nzunc. I buonv douc waac mienh nyei sou, O^mbaa^ndi caux Yo^en jiez gorn longc naaiv joux waac ndaangc ganh dauh. Dauh dauh douc waac mienh yaac gorngv taux Tin-Hungh nyei hnoi. Se^faa^n^yaa se benx nqa'haav laai douc waac mienh nyei sou. Jaa-ndaangc I^saa^laa^en zuqc caangv mingh zoux nouh, Se^faa^n^yaa gorngv taux naaiv joux waac gauh camv ganh dauh douc waac mienh. Ninh gorngv siec nzunc. Aengx maaih ganh dauh gorngv nyei naaiv joux waac gorngv taux hoz nqaang jaa-ndaangc Giduc nyei guoqv oix maaih domh naanc zingh. Mv baac Giduc nyei guoqv yaac yiem Tin-Hungh nyei hnoi, weic zuqc jiex liuz domh naanc zingh, Giduc ziouc daaih liepc 1000 hnyangx nyei guoqv yiem naaiv lungh ndiev. Se^faa^n^yaa Sou lengc jeiv gorngv taux dingc zuiz nyei jauv. Jiez gorn Yo^en, Yo^en Sou gorngv laaix jomc nyeic nyei zeqc naanc. Ninh beiv taux hoz nqaang Tin-Hungh nyei hnoi, maiv zeiz benx njang nyei hnoi, mv baac se benx hmuangx haic nyei hnoi. Tin-Hungh fiev njang nyei kuv fienx weic meih caux yie, yaac gorngv taux mienh beih ndiev zoux nyei sic. Da'nyeic nyungc za'eix se nzaeng jienv. Nzaeng jienv yiem naaiv buonv sou longc naaiv joux waac i nzunc. Tin-Hungh nzaeng jienv nyei maiv hnangv meih fai yie nzaeng nyei. Laaix mbuo nzaeng jienv mbuo ziouc zoux waaic sic. Tin-Hungh nzaeng jienv maanc mienh weic zuqc ninh zeix maanc mienh daaih. Ninh zuoqc mienh nzuonx yaac tengx mienh, maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Ninh cingx nzaeng jienv, mv baac kungx oix njoux mienh hnangv. Mv baac baamh mienh maiv kaux ninh cingx daaih oix zuqc dingc zuiz. Se^faa^n^yaa Sou gorngv taux dingc zuiz caux zuoqc mienh nzuonx nyei jauv. Tin-Hungh daaih fih hnangv nyei duqv mienh taaih. Mienh camv maiv bieqc hnyouv hnangv haaix nor haih hnangv naaic. Yiem E^se^ken 38 zaang caux 39 zaang gorngv taux hoz nqaang Tin-Hungh oix dingc Gokc caux Maa^gokc nyei zuiz. Mbuo buatc yiem E^se^ken 38 zaang 16 yiemc gorngv, Meih oix daaih mborqv yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, hnangv mbuonx om ndau-beih nor. O Gokc aac, nqa'haav nyei hnoi-nyieqc yie oix dorh meih daaih mborqv yie nyei deic-bung, ziouc dorng jienv maanc guoqv mienh longc meih, Gokc, biux mengh yie cing-nzengc, weic bun ninh mbuo hiuv duqv yie. Aengx gorngv duqv nyungc se Tin-Hungh gorngv, Yie jiex hnyouv oix dingc maiv maaih Tin-Hungh nyei guoqv. Se gorngv yie hnangv naaic siemv nor, mienh ziouc oix taaih yie. Naaic se Ziouv gorngv nyei waac, se jienv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, camv dauh mienh aqc duqv zipv. Mv baac mbuo horpc zuqc caux Tin-Hungh dongh diuc hnyouv. Meih caux yie horpc zuqc caux Tin-Hungh dongh diuc hnyouv. Oix zuqc hiuv duqv mbuo hnamv nyei se maiv hnangv ninh hnamv nyei. Mbuo nyei jauv yaac maiv hnangv ninh nyei jauv. Mbuo nyei za'eix yaac maiv hnangv ninh nyei za'eix. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo cingx daaih oix zuqc goiv mbuo hnamv nyei jauv, goiv mbuo nyei za'eix, oix zuqc caux Tin-Hungh dongh diuc hnyouv, dongh diuc buatc, dongh diuc sienx, dongh diuc ei jienv. Naaiv se Se^faa^yaa nyei sou. Ih zanc mbuo oix mangc taux naaiv buonv sou Se^faa^yaa maaih nyei qorng se hnangv haaix. Fih hnangv nyei benx nangv nyei yietc buonv nangv nyei sou. Bun nqoi daaih maaih buo norm domh hoc-dauh. Da'yietv norm domh hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh dingc Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuiz. Naaic se yiem da'yietv zaang. Da'nyeic norm hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh dingc baamh gen caux maanc guoqv mienh nyei zuiz, yiem da'nyeic zaang. Setv mueiz da'faam norm hoc-dauh se gorngv taux setv mueiz maiv maaih dingc zuiz nyei jauv, Giduc liepc ninh nyei hungh guoqv, yiem da'faam zaang. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc taux Tin-Hungh jiez gorn dingc Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuiz ndaangc, dongh ninh ginv daaih nyei baeqc fingx ndaangc. Liuz ninh aengx dingc baamh gen caux maanc guoqv mienh nyei zuiz, dongh mv zeiz ninh nyei baeqc fingx mv baac zoux zuiz nyei mienh. Setv mueiz daaih Tin-Hungh oix liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yaac za'gengh zien haic nyei. Mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc Ziouv dingc zuiz ndaangc. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv. Weic naaiv mbuo mangc naaiv buonv sou, mbuo hoqc naaiv buonv Se^faa^yaa Sou, mbuo ziouc buatc Tin-Hungh se baengh fim. Tin-Hungh se hnamv baamh mienh nyei gorn-nyuonh. Weic naaiv ninh cingx daaih oix zuqc ei jienv ninh nyei fangx zeiv cing-nzengc nyei fiem-fingx dingc baamh mienh nyei zuiz, weic ninh hnamv mbuo, maiv oix bun mbuo baamz jienv zuiz mingh. Naaiv se Se^faa^yaa, dongh mbuo oix jiez gorn hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec yiem ih hnoi, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac bun mbuo jorm hnyouv nyei bun Ziouv korv-lienh dorh mbuo jorm hnyouv hoqc naaiv buonv Ging-Sou, yaac bun mbuo gaanv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maiv gunv ih hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc, oix bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh corc hnamv mbuo nyei. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo duqv qangx aengx caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv Se^faa^yaa. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv buonv sou biux mengh taux Ziouv hnamv baamh gen lungh ndiev mienh. Ziouv hnamv yie mbuo dauh dauh. Weic naaiv Ziouv cingx daaih oix zuqc dingc ninh hnamv nyei mienh nyei zuiz, se gorngv ninh maiv muangx Ziouv nyei baeqc fingx, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo ih hnoi duqv haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo, bun yie mbuo gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc yie mbuo oix dingh njiec. Tov Ziouv ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac duqv zoux ziangx yiem mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo hiuv gorngv Ziouv hnamv ninh mbuo. Maiv gunv ih zanc ninh mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh meih dongh hnamv yie mbuo dauh dauh mienh muoz. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih mangc Se^faa^yaa da'yietv zaang oc. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn, shalom. Yietc zungv oix jiex nzengc, oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv. Yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Daaih norm baamh gen wuov za'gengh yunh jienv yie, oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh nangh mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Baamh gen se nyungc-nyungc kungx morngh haic. Mbuo siouv nyei maaih hnoi zungv oix jiex nzengc, oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv. Yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Naaiv norm baamh gen mbuo za'gengh yunh jienv yiem, oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.